Felly, os ydym ni'n barod i ddechrau arni, ga i basio'r awennau drosodd yn y lle cyntaf i'r Athro Elwen Evans. Dyn ni'n hynod o falch i'w chael i yn ein cwmni ni yma heddi. Mae Elwen yn Dirprwy Is-Ganghellor i ni ym Prifysgol Abertawe a gofal dros y Gymraeg. Mae hefyd yn ddion gweithredol y gyfadran dynieithau a'r gwyddorau cymdeithasol. Felly mae yna dipyn o gofled o waith gyda hi, ond i ni'n hynod o ddiolchgar iddi am roi ei hamser heddi i ddod yma i'r sesiwn benodol hon gyda'r Comisiynydd Iaith Aled Roberts. Felly Elwen, drosodd ata chi. Gwelo, ti'n garedig iawn. Fel oedd mam wastad yn dweud, os wyt ti gen teitl hir, wyt ti ddim yn bwysig iawn, a dwi'n meddwl bod ni'n iawn yn y bôn. Ond diolch yn fawr i ti, a gai ymestyn croeso cynnes iawn i bawb sydd yma ar draws y screens i gyd. Mae'n eto 5 o screens, dwi'n meddwl, o bobl, a mae'n ffantastig gael cyfle i weld gymaint o ffrindiau ymuno efo ni heddiw yma. Croeso o sgwrs arbennig iawn i Comisiynydd y Gymraeg, Aled Roberts. Ac am teitl gwych wir, Covid, y Gofid a'r Gobaith. Ac o nabod Aled, a dyma pam, fedra i ddim meddwl am neb gwell sydd yn cyfrannu ar y themau yma nac Aled, oherwydd dwi wedi nabod o mwy o flynyddoedd na fuaswn ni yn hoffi cyfaddau, a dwi ddim yn mynd i ofyn iddo fo wneud yr un cyfaddeb. Ond yr ydym yn ffodus iawn bod y Comisiynydd yr Iaith yn ddyn sydd yn positif, sydd yn gweld cyfleon ac fydd yn medru rhoi ffocws ar gobaith. Mae Aled a fi cyfreithwyr o Gogledd Cymru yn y lle cyntaf, ac wrth gwrs mae Aled yn enedigol o Rhos Uffern. Dwi wedi checio mlaen llaw bod o ddim yn meindio mod i'n defnyddio enw ni o Gogledd Dwyrain am Rhos Llanerchrugog. Ac mae'n siŵr bod y ffaith bod o'n dod o'r Rhos Uffern yn rhan o'i bersonoliaeth o a'r ffaith ei fod o'n edrych, a medryd edrych ar y positif am gymdeithas arbennig sydd yn Rhos. Pan oeddwn ni'n gweithio fel cyfreithwyr yn y Gogledd, oedd wastad yn bleser cydweithio hefo Aled. Weithio a cydweithio, weithiau gwrthweithio, yn y sens bod ni yn ymddangos ar ochrau gwahanol yn yr un achos, blynyddoedd yn ôl. Dwi'n deud hynny oherwydd mae'n bleser arbennig i fi wwan yn y swydd sgynna i, medru deud ein bod ni fel Prifysgol a fi yn bersonol bod ni ar yr un ochr a bod ni yn cydweithio. Mae'r dyddiau o bod ar yr ochrau eraill yn dadlu achosion wedi hir mynd, ac wwan mae'n wych, mae'n ffantastig o'n safbwynt i bod ni yma yn cydweithio, ac fydda i yn hollol parod i wneud bob peth fedra i gefnogi gwaith Aled a'r gwaith ehangach yn yr holl maes pwysig i ni. Wrth gwrs, da ni gyd yn cyfarwydd ac Aled a'i gefndir ar ôl i waith fel cyfreithiwr, cynghorydd, arweinydd Cyngor Wrecsam, aelod o'r Cynulliad Llefarydd yr Democratiaid Rhyddfrydol ar addysg, plant a phobl ifanc,
ac hefyd y Gymraeg. Ac wedyn yn canol ac yn cynnal yng nghanol adolygiad annibynnol ar rhan yn ni yng Nghymru yn edrych ar gynllunio materion o fewn addysg. Am gefndir gwych i ddod i'w swydd bresennol efo y fath cyfle i edrych ar yr materion sydd holl bwysig o bob math o gyfeiriadau. So diolch o galon I ti am dy amser, Aled, ac dyn ni'n edrych ymlaen yn eiddgar at beth gyda ti ddeud, a dwi'n siŵr ch'mod yn yr cyfle gawn ni I ofyn cwestiynau ar ddiwedd y sesiwn am ryw 10 munud dwi'n meddwl. Bydd 'na gyfle I ni codi pwyntiau ac wrach edrych ar rhai o'r pethau sydd yn mynd I newid oherwydd y misoedd dwytha yma, y misoedd sydd wedi creu y fath topic I ni heddiw yma. Diolch o galon, Aled, a drosodd ata ti. Croeso. Dwi'n gobeithio fy neb yn siomedig gwrando arno fi ar ôl y cyflwyniad yna, ond dyna ni. Mae gen I atgofion melys hefyd Elwen o'r cyfnod yna. O'n i'n meddwl pan nes I ddechrau hel syniadau rili ynglyn â'r anerchiad yma. O'n I wedi meddwl rhoi cyflwyniad I raddau, ond ar ôl ystyried ymhellach, nes I feddwl na, mae hynny'n mynd I, wel mae yna nifer o broblemau ddeud y gwir. Dwi'n yn hyderus iawn o ran y nefnyddio o dechnoleg yn y lle cyntaf, ond hwyrach yn bwysicach fyth. Fydde rhoi cyflwyniad, dwi'n meddwl, yn creu'r argraff bod gan swyddfa'r Comisiynydd darlun gyflawn o'r sefyllfa sydd ohoni, a hefyd bod ganddo ni yr holl atebion, a tydi hynny ddim yn wir. Dwi'n meddwl mai pwynt cyntaf mi'n wneud ydy bod y dystiolaeth yn dameidiog ar hyn o bryd, a mae yna nifer o feysydd lle dos na ddim darlun cyflawn, a fydd angen I ni gasglu'r dystiolaeth yna yn y lle cyntaf, a wedyn dadansoddi. Achos, dyn ni wedi bod trwy cyfnod anodd iawn yndo, ond mae'n bwysig bod ni'n cofio mai blwyddyn union ydyn ni oddi ar dechrau'r cyfnod heriol yma. Dwi'n cofio yr ail ar 15 o Fawrth, lle o'n I ond wedi bod yn cynllunio am ryw 6 wythnos ar y pryd, pan oedd y Llywodraeth yn dechrau gyrru e-byst atyn ni'n dweud, gwrandwch, mae yna ryw haint yn Wuhan, a mae yna beryg bod o'n dod draw. Ond, chymod, ar yr adeg, doedd neb yn meddwl bod ni'n mynd I fod mewn cyfnod o ryw flwyddyn neu 19 mis. Ac yn bendant oedd neb yn deall bod yr holl gyfyniadau o ran y ffordd dyn ni'n cymdeithasu, y ffordd dyn ni'n gweithio, yn mynd I gael gymaint o ddylanwad dros yn bywydau ni. A mae'r rhaid mi ddeud hefyd, dwi'n meddwl, mae'r cyfnod yma'n dangos yr holl adnoddau sy'n cael ei rhoi fewn I asesu risg a cynllunio ar gyfer risg. Dwi wedi gwneud o, nes I wneud o efo bug y millennium pan o'n i'n y cyngor. Nes I wneud o ar gyfer pandemic flu. Ond I ddweud y gwir amdani ydy, yr unig ffordd fedrwn ni fesur faint dyn ni wedi paratoi a pa mor dda ydy'r is-adeiledd sydd wedi cael ei greu, ydy I fynd drwy'r profiad yma. Ac dwi'n meddwl yn y pen draw, mi fydd rhaid I ni gadw golwg ar effaith y pandemig mae ar y Gymraeg yn y tymor hir. Achos mae yna nifer o bethau lle hwyrach fydd hi'n nifer o flynyddoedd tan I ni wybod yn union be ydy natur yr effaith o ran y Gymraeg.
Mae'n bwysig wrth gwrs hefyd bod ni yn ystyried y ffaith mae nid jyst y Gymraeg sydd yn destun sgwrs mewn gwahanol mannau. Mae nifer fawr o'r pethau dyn ni, neu ydych chi wedi clywed yn ystod y bore, mi fydda i'n clywed yn ystod y pnawn, yn faterion sydd yn gyffredin o ran ieithoedd lleiafrifol. Ac un pwynt dwi eisiau gwneud ar y cychwyn cyntaf ydy, o ran y trafodaethau dwi'n ei cynnal efo Comisiynwyr Iaith mewn gwledydd eraill, bod na bethau dyn ni'n siomedig yn eu cylch nhw, bod na bethau dyn ni'n credu fydde'n bosib i wneud yn well. Dyn ni mewn sefyllfa llawer iawn gwell na nifer o'r ieithoedd lleiafrifol yna. A mae hynny'n bwysig bod ni ddim yn anobeithiol i ddeud y gwir. Mae ganon ni strategaeth cenedlaethol 2050 sydd yn uchelgeisiol. Ond mi fydd rhaid i ni edrych ar sut mae'r taflwybr yna mynd i gael ei effeithio gan y pandemig yn y pen draw, a hefyd sut fydd hynny'n effeithio ar y meini prawf sydd wedi cael ei gosod gan y Llywodraeth. Ond o achos bod y Gymraeg yn iaith leiafrifol, bod yr ergyd di bod mae yna sgil effeithiau cymdeithasol enbyd ar gyfer pob lefel o'r gymdeithas, mae'r rhaid i ni wneud yn sicr bod y Llywodraeth yn derbyn ac yn deall bod yr effaith posib o ran y Gymraeg yn creu fwy o broblem wrth i ni symud ymlaen ac yn bendant yn creu mwy o her o ran cyrhaeddiad strategaeth Cymraeg 2050. Dych chi wedi clywed er enghraifft bore yma gan Gwenllian o'r Mudiad Meithrin. Be di'r darlun yna? Dwi'n argoeddiedig ar ôl y gwaith nes i ar addysg bod hi'n bwysig bod y Gymraeg yn cael ei thrin o'r cryd i'r bedd. Chod y gwir amdani ydy mae rhaid i ni sicrhau bod na ofal plant ar gael ym mhob ran o Gymru yn y Gymraeg. Nid dyna'r sefyllfa ar hyn o bryd. A mi oedd na symud, ges i sgwrs efo Gwenllian rhyw bythefnos yn ôl, oedd hi'n deud bod nhw ar fin cyrraedd y targed o 20 o gylchoedd meithrin a bod nhw'n awyddus iawn i gynyddu ar hynny yn ystod y Senedd nesaf. Ond y gwir amdani wrth gwrs ydy mae yna nifer o'r cylchoedd yna wedi bod ar gau am gyfnod. Pa effaith mae hynny wedi cael ar y niferoedd sydd yn dechrau yn y cylchoedd meithrin yn y lle cyntaf? Heb sôn am y canrannau ar ôl hynny sydd yn trosglwyddo i'n hysgolion Cymraeg ni. Felly bod na is-adeilydd gwell o ran yr arian cyfalaf sy'n cael ei roi mwyn ymestyn cyfleoedd yn y sector cyfrwng Cymraeg, mae'r rhaid ni sylweddoli hefyd bod na waith pwysig iawn i'w wneud o ran deall os oes na effaith o gwbl ar y niferoedd sy'n mynd i'r cylchoedd meithrin yn lle cyntaf, ac ar ôl hynny wrth gwrs, os di'r holl brofiad yma, a mae wedi bod yn brofiad, gan ni dderbyn hyn, mae wedi bod yn brofiad ym mhob ysgol. Mae yna rai elfennau o'r cyfryngau sydd yn ceisio deud bod y sefyllfa yn waeth o fewn y sector Gymraeg, neu bod yna fwy o ansicrwydd o ran y sector Gymraeg. Mae'n ansicrwydd ym mhob sector. Ond yn amlwg, os ydych chi'n riant di-Gymraeg, a ydych chi wedi buddsoddi neu wedi cymryd y cam na o ran cyflwyno'ch plant i'r sector Gymraeg, a mae o'n gam mawr i nifer fawr ohonyn nhw, mae'r rhaid i ni ddeall sut dyn ni'n mynd ati i ddeud bod na gefnogaeth ar gael a'i darbwyllo nhw o ran hynny. Mae yna hefyd wrth gwrs, a dwi'n prysur i fynd at y Gobaith yn hytrach na'r heriau. Mae yna beth eraill yn does, dyn ni'n gwybod bod y cyfleoedd i gymdeithasu yn y Gymraeg wedi lleihau.
Dyn ni'n gwybod pa mor bwysig ydy'r ffaith bod ni'n medru, hyd yn oed mewn lle fel Rhos, bod ni'n medru cymdeithasu yn y Gymraeg, bod ni'n medru, dwi'n lwcus, dwi'n defnyddio'r Gymraeg ar yr aelwyd. Ond mae yna nifer o deuluoedd, mae yna nifer yn arbennig o bobl ifanc yn yr ardal yma lle heblaw bod yna gyfleoedd iddyn nhw gymdeithasu yn y Gymraeg, prin iawn ydy'r defnydd maen nhw'n wneud o'r Gymraeg o fewn eu cartrefi, o achos bod eu cartrefi nhw'n yn gymysg eu iaith. Felly mae'n rhaid ni ddelio efo'r sefyllfa yma. Mae'n rhaid ni hefyd ddeall bod yna bwysau o ran rhai sectorau, lle mae'r pwysau o ran y Gymraeg yn uwch na mae o bod yna bwysau ar yr ochr Saesneg. Mae yna ganran uwch o bobl sydd yn gweithio'n llawrwydd yn y Gymraeg o fewn y celfyddydau na sydd na o fewn y sector Saesneg. Mae nhw wedi cael ei effeithio, mae nhw wedi colli gwaith. Heb sôn, wrth gwrs, am y golled mae pobl fel y Steddfod Genedlaethol ar Urdd wedi wneud. O'n i'n darllen ffigurau, o'n i'n cyflwyno tystiolaeth i bwyllgor y Senedd rhai misoedd yn ôl, yn sôn bod 150 o staff yr Urdd ar y pryd wedi colli swyddi. 2 neu 300 o staff y mentre iaith wedi cael ei rhoi fewn i'r cynllun furlough. Y gobaith ydy wrth gwrs bod ganddo ni strategaeth genedlaethol ddyle sicrhau bod y Gymraeg yng nghanol y drafodaeth wrth ni geisio ail-adeiladu. A dyna fydd yr her. A dyna lle mae yna gyfrifoldeb yn swyddfa i o achos bod y safonau llunio polisi yn rhoi pwysau ar bob un sefydliad o fewn y sector gyhoeddus i wneud yn siŵr bod y Gymraeg yn rhan o'r ystyriaeth wrth i ni geisio ail-adeiladu. A mae hynny'n rhoi ni mewn sefyllfa llawer iawn cryfach na nifer fawr o wledydd lle mae yna iaith leiafrifol o achos bod yna ddim strategaeth. Y peryg wrth gwrs ydy sicrhau bod y strategaeth yn cael ei weithredu. A dyna lle fydd angen yr egni yn ystod y misoedd nesaf. Achos dwi wedi dechrau gweld cynlluniau lle does na ddim llawer o hwyl o ran y Gymraeg. I fod yn deg, mae yna gynlluniau eraill lle mae'r Gymraeg wedi bod yn ganolig. Dwi hefyd eisiau rhoi rhyw fath o flas i chi o ran be yn union ydy'r, achos mae llawer iawn o drafodaeth yn ystod y dydd, a does dim angen i mi ail-ddeud be mae pobl o'r gwahanol sectorau wedi cyflwyno i chi fel yr heriau ar hyn o bryd. Be sydd angen i mi wneud ydy rhoi rhyw fath o sicrwydd i chi bod ni ar dasg fel swyddfa o ran sicrhau bod y Llywodraeth, neu'r Llywodraeth Newydd, yn gweld bod y Gymraeg yn holl bwysig. Os dyn nhw ddim yn derbyn bod y Gymraeg yn holl bwysig wrth gwrs, waeth i nhw daflu Cymraeg 2050 yn y bin. Dyna'r gwir amdani. Anghyfrifoldeb i a cyfrifoldeb yn swyddfa i ydy canmol y Llywodraeth, canmol cynghorau, canmol prifysgolion a cholegau, lle mae'r Gymraeg yn rhan o'r ystyriaeth yna, ond hefyd bod yn barod iawn i feirniadu. Achos mae Cymraeg 2050 yn gyfle gwych o ran y Gymraeg. Ac os dyn ni'n colli ar y cyfle yma o achos y pandemig, wel, Duw a wyr be fydd dyfodol yn iaith ni. Ond mae yna bethau positif. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed gan y ganolfan dysgu ynglŷn â y cynnydd yn y niferoedd sydd yn dysgu Cymraeg ar-lein. Dyn ni wedi gweld cynnydd yn yr adnodd ar-lein ar gyfer ysgolion. Ond mae rhaid i ni hefyd gofio
bod yna rhai pobl hyd yn oed ymysg y Cymru Cymraeg sydd ddim yn gyffyrddus yn defnyddio'r dechnoleg, hwyrach sydd ddim efo band eang da iawn yn ei hardal. A hefyd wrth gwrs bod yna glodi digidol, bod yna rai pobl bod nhw yn medru, yn methu fforddio. Felly dwi'n meddwl bod mae yna bwynt i ni ddeud hefyd, dych chi wedi llwyddo o ran rhai o'r pethau mae yna tymor byr drwy symud nhw ar-lein a cynnal, achos mae'n bwysig bod ni wedi cynnal. Mae'n bwysig bod ni wedi medru rhoi pwysau ar rhai o'r cwmnïau mawrion yma i sicrhau bod y Gymraeg yn rhan o'r cynllunio o ran y dechnoleg. Dwi'n gobeithio fydd Microsoft erbyn diwedd yr haf yn sicrhau bod Teams enghraifft sydd bod yn broblem o ran y llywodraeth a llywodraeth leol o achos bod nhw ddim yn awyddus i ddefnyddio rhai o'r platfformau eraill o achos bod nhw'n deud bod y diogelwch ddim digon da. Ond yn gyffredinol, mae'r sefyllfa yma i gymharu efo gwledydd eraill o ran ieithoedd lleiafrifol yn destun balchder. Mae yna enghreifftiau lle mi oedd y DWP enghraifft yn creu tair gwefan newydd ac erbyn y trydydd gwefan, mi oedd yr adnodd ar gael am Gymraeg ar yr un pryd. Ond oedd hynny yn ganlyniad i misoedd os nad blynyddoedd o waith yn y cefndir gan yn swyddfa i a gan swyddogion y llywodraeth i sicrhau ar lefel Prydeinig bod y Gymraeg yn ystyriaeth. A dyn ni'n gwybod enghraifft bod na dal problemau. Yr holl misoedd oedd yn staff i'n ymwneud â datblygu apiau o ran Covid. Pawb yn ymfalchio bod ni yn datblygu ap yn y Gymraeg ar yr un adeg, bod ni'n lansio ar yr un adeg ar ap Saesneg. Ond neb wedi sylweddoli bod yna dal broblem o ran gosodiadau pobl ar ei ffonau. Os ydych gosodiadau chi'n Saesneg, felly mi oedd yna ddarn o waith ddylai bod wedi digwydd cyn i yr ap gael ei lansio. Ond meddyliwch bod y DWP, bod Gwasanaeth Iechyd ar lefel Prydeinig wedi datblygu ap ar yr un pryd. Mae yna rhai pethau lle fydd rhaid i ni ymchwilio achos bod y Gymraeg ddim wedi bod yn rhan o'r ystyriaeth. Ond mater i ddwrnod arall fydd hynny. Felly, oedd HMRC enghraifft wedi sicrhau bod yr holl adnoddau o ran Covid ar gael yn y Gymraeg ar yr un pryd. Ond, mi oedd y cynllun cefnogaeth gwaith, oedd yna oedi o ryw 3 neu 4 mis rhwng cyflwyno hynny ar-lein yn y Saesneg i'r adeg yn y Gymraeg. Y gwaith yw'r rhaid i'n swyddfa i wneud o hyn ymlaen wrth gwrs ydy sicrhau bod ni'n dysgu gwersi a bod nhw'n dysgu gwersi o hynny. Ond chymod, mae yna esiamplau eraill yn does, mae rhaid ni dewi mewn munud. Mae yna esiamplau eraill. Pwy fysa wedi meddwl bod S4C enghraifft yn creu gymaint o adnodd ar gyfer plant ysgol a bod o ar gael am ddim. Mae yna le i ni fod yn obeithiol. Mae yna le i ni fod yn obeithiol o ran Cymraeg 2050. Miliwn o siaradwyr. Ond mae rhaid ni sicrhau bod y pandemig ddim yn cael ei ddefnyddio fel esgus. O'n i'n deud wrth Elwen a Gweno yn gynharach, dwi'n cael profion ar hyn o bryd yn ysbyty Meilor. O'n i'n siarad efo prif weithredwr y Gwasanaeth Iechyd ddoe yng Nghymru. Yn deud wrtho fo be o'n i ddim yn fodlon efo fo o ran be ni wedi digwydd a be o'n i yn rhoi
Clod iddo. A fe ddwedodd o un peth pwysig iawn, dwi'n meddwl, bod na beryg bod hyd yn oed y gwasanaeth iechyd yn defnyddio'r pandemig fel esgus. Peidiau ddim un ohono ni, bydded hynny yn Gomisiynydd yr Iaith, deon mewn Prifysgol, swyddog iaith neu prifweithredwr o fewn cyngor. Ddim un ohono ni, fedrwn ni ddeall bod yna broblemau o achos y pandemig, ond dylai bod o ddim yn esgus mewn unrhyw ffordd o ran peidio gweithredu strategaeth 2050. A dyna'r prif neges sydd gen i, bod ni'n cadw'r ffydd, bod ni'n atgyfnerthu'r trefniadau sydd ganddo ni fel Cymru Cymraeg a fel dysgwyr i ddeall y problemau, ond ddim jyst cwyno ar ôl deall y problemau, ond yn mynd ati i greu atebion. Diolch i chi am wrando. Diolch yn fawr iawn i chi, Aled, am gyflwyno hynna. Nifer fawr o agweddau fyna wedi i trafod gynnwch chi, a dwi'n galw ar y gynulleidfa i osod eu cwestiynau yn yr chat, a fe yna i lleisio nhw a'i rhannu nhw gyda Aled a gofyn ymateb. Tra bod chi'n cael amser i wneud hynny, falle allai ddechrau arni a gweld bore yma gaethon ni gyflwyniad gan Helen Jones ar ran y pwyllgor Senedd Cymru ar gyfer y Gymraeg a diwylliant, ac oedd hi'n galw am i'r Llywodraeth ganolbwyntio ar greu adran Gymraeg gre sydd yn amlwg yn hyrwyddo'r Gymraeg ac yn sicrhau datblygiadau, ond hefyd yn mynd ati i ddylanwadu ar feysydd o fewn y Llywodraeth, o fewn porffolio'r Llywodraeth, er mwyn sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei prifrydio. Tybed ar sail yr adroddiad ddath allan, beth oedd eich canfyddiadau chi o hwnna, a ydych chi'n rhagweld o dan yr amgylchiadau hyn bod yna fodd i ni fod yn cael y cam yna o brifryddio'r Gymraeg o fewn ystyriaethau'r Llywodraeth? Hynny yw, ei ffryder mawr hi er enghraifft oedd bod economi Cymru falle ddim yn ystyried y Gymraeg yn ddigonol a'r twf posib sy'n ynglwm â'r iaith. Yn bendant, dwi'n gweld gwelliant. Y polisi swyddogol wrth gwrs ydy bod nhw yn prifrydio. Ond dwi'n meddwl os dyn ni'n onest, di ddim yn bosib i'r is-adran fel mae o ar hyn o bryd, a'r adnoddau sydd o fewn yr is-adran, i ddylanwadu ar bob maes polisi. Ba mor awyddus maen nhw i wneud hynny. Dwi yn meddwl bod yna le, er enghraifft, mae yna welliant di bod o ran yn ymwneud ni ag adrannau penodol. Mae yna gyswllt penodol rwan efo'r adran addysg, efo'r adran drafnidiaeth, efo'r adran gwasanaethau cymdeithasol oedd ddim yn bodoli i'r un graddau blwyddyn yn ôl. Ond yn amlwg mae yna le i ni herio pob un adran o ran i ymwneud nhw ar Gymraeg, a mae yna esiamplau lle fedrith neb ddeud bod y Gymraeg yn cael ei brifrydio o fewn y Llywodraeth. Dwi ddim yn meddwl bod hi mor syml, a dwi'n mynd i ymarn personol i ydy hyn. Dwi'n meddwl bod hi mor syml a newid teitl ar adran, ac yn creu adran yn hytrach nag is-adran. Mater o adnoddau ydy o, ond hefyd mae llawer iawn o'r polisi yna yn cael ei creu o fewn yr adrannau penodol, ac heblaw bod yna drafodaeth o ran y Gymraeg ar y cychwyn cyntaf, y gwir amdani ydy ar hyn o bryd, maen nhw rhy hwyr yn mynd at yr is-adran yn gofyn am ei barn nhw mewn rhai achosion. Mi oedd rhai o'r problemau gafon ni, er enghraifft, efo bil y cwricwlwm, yn enghraifft arbennig o hynny yn y marn ni. Felly dwi'n gobeithio bod wedi ateb y cwestiwn. Y marn ni ydy, dio ddim mor syml a deud o nawn ni greu adran. Mi fydd hynny yn hawdd iawn i wleidyddion. Fel cyn-wleidydd, mae o yn ticio'r blwch yn dydi. Fe nhw'n medru deud, dyn ni wedi rhoi yn y manifesto ni, dyn ni wedi creu'r adran. Y peth pwysig ydy
dylanwad yr adran a faint mae'r Gymraeg yn cael ei barchu gan yr adrannau unigol sydd yn gyfrifol am greu'r polisïau. Ie, na'n sicr, ond mi'n cytuno â chi, mi'n teimlo hefyd, mae rhaid i hynna ddigwydd o fewn Llywodraeth Cymru. Mae'n amlwg wedyn o weld yr hyn byddai'n digwydd, bod sefydliadau eraill yn mynd i ddilyn yn yr un modd. Mae'n ormod ar hyn o bryd dwi'n credu o sefydliadau sydd ddim yn ymwneud â'r math yna o agenda, oherwydd does na ddim esiamplau digonol iddyn nhw i ddilyn a ysgogaeth i wneud. Fi'n gweld sylwadau'n dod yn yr blychau fan hyn, a maen nhw'n dod ar ras a dwi'n yn trio dal lan dych chi gyd. Dyma un i chi, beth yw barn y Comisiynydd ar y gyllideb a basiwyd yr wythnos hon? Ydy'r cynlluniau adfer economaidd yn rhoi sylw digonol i'r Gymraeg? Os ni'n dweud bod nhw'n dameidiog, mae gen i bnawn fori, bwrdd crwn ar yr economi. Felly mi fydda i yn cyflwyno rhai o'n sylwadau i'r bwrdd crwn. Y gwir amdani ydy, dyn ni wedi cael trafodaethau da iawn efo Jeremy Miles o ran rhai o'r cynlluniadfer, ond dwi dal yn meddwl bod yna le i gryfhau sefyllfa'r Gymraeg o fewn mwyafrif y cynlluniau yma. Felly, dwi'n cydnabod bod yna ystyriaeth i'r Gymraeg, ond fyswn i'n deud ar hyn o bryd bod yr ystyriaeth yna yn anigonol. Iawn, diolch yn fawr. Newid cyfeiriad drwy gymaint fan hyn, cwestiwn gan Llion Jones. Un o sgil effeithiau tebygol y symud anochel at fwy o weithio gytre, ydy mwy o bwyslais ar sgiliau ysgrifenedig. Os angen newid y pwyslais yn rhaglennu hyfforddiant Cymraeg er mwyn ymateb i hynny? Fyswn i'n dweud eto bod o'n mo'n dibynnu ar yr unigolyn yn dydi. Na i rannu ymhrofiad personol i efo chi. Fydde Elwen yn gwybod am 20 mlynedd fel cyfreithiwr, oedd yn sgiliau llafar i yn y Gymraeg yn dda iawn, ond oedd yn sgiliau ysgrifenedig i yn anobeithiol, a hynny oherwydd mod i wedi derbyn addysg cyfrwng Saesneg yn yr ardal yma, ac mod i yn licio meddwl bod i'n rhugl. Dwi wedi dweud hyn o blaen, y peth yn ymhoeni i o ran dechrau fel Comisiynydd oedd nid cyfarfod pobl pwysig, ond oedd be oedd y staff neu be oedd pobl o'r tu allan yn mynd i feddwl pan o'n nhw yn derbyn e-bost efo gwallau iaith gan Comisiynydd yr Iaith. Felly dwi'n meddwl bod yna le i ateb y cwestiwn, dwi'n meddwl bod yna le i wella bob math o sgiliau. Ydy mae natur y gwaith yn mynd i newid? Ydy mae yna lai o deithio yn mynd i fod? Oes, mae yna fwy o gyfleoedd yn mynd i fod i bobl aros yn eu hardaloedd i weithio, yn hytrach na meddwl os ydych chi'n gweithio yn y sector gyhoeddus ac yn Gymro neu'n Cymraeg, bod rhaid i chi symud i Gaerdydd. Felly mae yna gyfleoedd, ond mae yna hefyd fygythiadau o ran symudiadau i fewn i'r ardaloedd Cymraeg hefyd, a rhaid ni fod yn ymwybodol o'r heini. Felly dwi'n meddwl i fod yn deg, mae'r ganolfan dysgu er enghraifft wedi feddwl lle oedd nhw arni o ran y ffordd o'n nhw'n dysgu blwyddyn yn ôl, a lle maen nhw arni rwan. Dwi'n meddwl bod yn anhygoel. Yr un math o sylwadu rili o ran be mae'r ysgolion di cyflawni. Os dyn ni'n meddwl yn ôl i'r holl gwyno oedd yna yn ystod y cyfnod clo cyntaf, o ran diffyg adnoddau, o ran diffyg cefnogaeth, mae hynny di newid yn fawr iawn. Felly dwi'n obeithiol a dwi'n hyderus bod y pobl sydd yn arwain o fewn y meysydd yna, efo'r gallu i newid i trefniadau ar gyfer y normal newydd. Mae rhaid mi ddeud, dwi ddim yn deall ar hyn o bryd be ydy'r normal newydd, neu os fydd o'n normal o gwbl.
I ddeud y gwir. Mi'n gyda'n yma hwnna eto i'w ddiffinio, ond beth oes na derfyn ar y cyfnod yma i ni'n byw drwyddo fe, neu fel hyn mae'n mynd i fod ar wahanol ffurfiau neu gilydd. Mae yna sawl un wedi cyffwrdd ar yr un testyn mewn gwirionedd, sef y syniad yma o duedd gan sefydliadau falle i osgoi ymwneud â'r Gymraeg ar sail y ffaith bod nhw'n gweld bod ni mewn crisis, bod ni angen ymateb ar frys, bod gofyn am y Gymraeg ar ffurf cyfieithiad yn creu pen tost. A felly mae'r cwestiwn mewn ffordd yw, ydy sefydliadau yn defnyddio'r pandemig fel esgus i beidio cyflawni'r hyn sy'n ddisgwyliedig? Ac os ydyn nhw, sut i ni sicrhau bod hynna ddim yn parhau? Achos dyw e ddim yn crisis bellach mewn gwirionedd o safbwynt delio gyda hyn o fewn yn bywydau. Dyn ni'n gwybod bod fe yma, dyn ni'n ei ddeall e. Felly mae modd gweithredu'n ddwyieithog erbyn hyn yn ddigon cyflym yn does? Oes, dwi'n meddwl wrth edrych yn ôl, mae yna wersi i mi yn bersonol ac un swyddfa i ddysgu o ran be wnaethon ni ar y cychwyn cyntaf, os dwi'n onest. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ti'n cyfadde. Hwyrach fydde ti ddim yn gwneud rhai pethau'n union yr un ffordd. Felly, ar cychwyn y pandemig, fel pob rheoleiddiwr arall, mae'n debyg bod yna banic wedi achosi sefyllfa lle oedd rheoleiddwyr yn camu nôl. Ac bod ni wedi deud wrth pob sefydliad bod y safonau dal yn weithredol yn ystod pandemig, efo rhai eithriadau o fewn y maes iechyd sydd wedi cael ei cytuno ar lefel y Senedd, dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn gam rhy bell gen i. A be ddigwyddodd oedd bod y sefydliadau yna sydd wastad wedi bod yn broblem o ran y Gymraeg wedi defnyddio'r pandemig fel esgus. A mi oedd yna rwyf yn ôl i raddau. A dyna pam nes i newid y polisi ym mis Awst. A nes i ddeud mod i ddim yn peidio ymchwilio a bethau felly, achos be oedd yn dda, dwi'n meddwl bod o'n rhesymol bod ni'n deud wrth y sector iechyd i ddeud y gwir, bod ni ddim yn mynd i ymchwilio yn ystod y cyfnod cynnar yna. Achos mi oedd na broblem enfawr ganddyn nhw, os dyn ni'n onest. Be wnaethon ni efo y cynghorau oedd deud, neu gofyn iddyn nhw, o achos mae yr uned iaith fel arfer sydd yn gyfrifol am ymateb i'n ymchwiliadau ni, gofyn iddyn nhw os yn nhw mewn sefyllfa i barhau efo'r prosesau arferol. A be oedd yn golondid oedd bod y mwyafrif llethol ohonyn nhw wedi deud oedd bod nhw'n gweld o fel cyfrifoldeb statudol a bod nhw yn awyddus i barhau. Ond, mi oedd na ryw rai yn gweld bod na gyfle yma. Bod na gyfle i ni ddeud, we'll get rid of this Welsh for a while. Ac os oes ni'n cyhoeddi'r rhestr, dwi'n meddwl fysa neb yn synnu i weld pwy sydd ar y rhestr. Ond ers mis Awst, mae pawb wedi bod o dan yr un sefyllfa. Be sy'n anffodus wrth gwrs ydy yn dilyn yr ymosodiad seibr yn y swyddfa ni, mod i wedi meddwl erbyn Rhagfyr fyddwn ni nôl yn yr normal newydd. Dyn ni ddim, a mae hynny'n destun pryder i mi. Mae'n destun pryder i mi, nid yn unig bod na ymosodiad i bod, ond mae'n destun pryder i mi bod na chwynwyr yn gofod garos yn hirach i weld be'n union ydy'n safbwynt ni o ran i cwynio nhw. Felly mae yna oes, ond ar yr ochr arall, mae'r dystiolaeth o ran cynaladwyedd yr rhan fwyaf gwasanaethau yn eitha positif. Dwi'n meddwl mae'r broblem fwyaf sgynnon ni, os dyn ni'n edrych ar yr adroddiad sicrwydd blynyddol, mae'n debyg ydy llefydd fel Derbynfeydd, y gwasanaethau wyneb yn wyneb. Ac wrth gwrs, i bob pwrpas, mae nifer fawr o'r rhain wedi diflannu.
Felly mae'r problemau mwyaf oedd ganddo ni o ran cydymffurfiaeth wedi cael ei roi ar ochr am gyfnod. A beth sy'n ddiddorol iawn ydy gweld y cynnydd o ran mwyafrif llethol y sefydliadau yma, o ran y defnydd sy'n cael ei wneud a'r pwysau, wrth gwrs, sydd ar yr unedau cyfieithu. Achos mae'r cynnydd o ran y ffaith bod yna gymaint erbyn hyn ar-lein yn ysgrifenedig wedi cynnyddu'n aruthrol y pwysau a'r gofyn ar yr unedau cyfieithu. Ac, fedra i ddim i canmol nhw. Mwyaf fedra i, really, o ran be maen nhw wedi cyflawni yn ystod y cyfnod yma fel cyfieithwyr. Ac mae rhaid ni sicrhau bod yr adnodd yna'n parhau os ydy yr holl trefniadau ar-lein ma'n parhau felly. Ond yr her i'n swyddfa i wrth gwrs ydy bod ni yn ymwybodol yn y lle cyntaf o'r sefydliadau yna sydd yn defnyddio y pandemig fel esgus. Ac ar ôl ymchwilio'n briodol, sicrhau bod yna gamau gorfodi yn delio efo'i amharodrwydd nhw, os dyna beth sydd yn cael ei roi fel esgus. Diolch i chi. Falle bod ni'n cyfeirio fyna at yr elfen fwy negyddol o'r profiadau ni'n wynebu delio'r plant drwg os liciwch chi. Ond mi'n siŵr bod yna enghreifftiau o sefydliadau sydd wedi gallu ymateb yn gadarnhaol i'r pandemig dros y cyfnod diwethaf yma a gofynion y Gymraeg neu i cynulleidfaoedd cyfrwng Cymraeg. Ydych chi fel swyddfa Comisiynydd yn gallu rhannu rhai o'r arferion da i chi wedi gweld neu'r profiadau cadarnhaol i chi wedi clywed amdanyn nhw? Dwi wedi cytuno bod ni'n gwneud darn o waith o ran lefel cydymffurfiaeth yn ystod y pandemig, felly dyn ni'n casglu'r dystiolaeth yna ar hyn o bryd ac yn bendant mi fydd yna le. Dwi'n meddwl, eto, achos bod yr ymosodiad seibr wedi creu sefyllfa lle mae nifer fawr o'r data hanesyddol ar hyn o bryd dyn ni'n ceisio i adfer o. Mae yna le i ni o fewn yr adroddiad sicrwydd eleni, hwyrach, i ganolbwyntio ar beth sydd wedi digwydd yn union yn ystod y pandemig, a hefyd i ddefnyddio'r adroddiad yna fel platfform i gyfeirio at yr arfer da yma. Dwi'n awyddus iawn bod ni yn gwneud mwy o ddefnydd o'r arfer da, bod ni yn canmol llwyddiant, lle mae yna lwyddiant, yn hytrach na bod ni yn cael yn gweld fel rhyw blismyn sydd wastad yn beirniadu. Mae yna le i ni, ond mae yna hefyd le i ni sicrhau lle dyn ni yn canmol a lle dyn ni yn cyfeirio at arfer da i fod o'n arfer da. Achos yn gwisgo'n het llywodraeth leol, dwi wedi arfer efo adroddiadau'n cael eu cyhoeddi yn y gorffennol, lle oedd yna gyfeiriad at arfer da, oedd ddim mewn gwirionedd yn arfer da yn y marn ni, a mae hynny yn tanseilio hygrededd unrhyw adroddiad. Felly fydd rhaid i ni fod yn onest ynglyn â'n hysesiad ni, os ydyn ni i gwneud unrhyw beth gwerthfawr o ran y drafodaeth yma. Gwych, edrychwn ni mlaen at weld canfyddiadau'r adolygiad yna. Mae'r cwestiynau yn dal i lifo. Mae'r iawn bod ni mas o'r amser i fedru trin eu trafod nhw, ond falle sy'n Aled yn barod i bwrw golwg trwy'r hynny ac ymateb os gallai i'r rhai'r cwestiynau penodol. Dwi hefyd yn ddiolchgar i gyfeillion sydd wedi bod yn ychwanegu dolenni wahanol strategaethau yn y ddogfennau gwybodaeth. Mae'n croeso i chi wneud hynny drwy gydol yr gynhadledd. A mae'n sicrhau bod ni gyd yn gallu rhannu'r wybodaeth i ni wedi gasglu dros y cyfnod rhyfeddol diwethaf yma. Ond yn y cyfamser, ga i ddiolch yn fawr iawn i chi Aled am ddod ato ni pnawn yma i rannu eich canfyddiadau chi fel swyddfa a'ch profiadau dros y cyfnod diwethaf yma. A gobeithio gewch chi flas nawr ar y trafodaethau dilynol sydd gyda ni. Gobeithio. Diolch yn fawr iawn.